khum ding ahi. Amen. Siatna dim tai maw i gam uh. Amen. Unaute, kingaihtuah di. Pathian in eite hon deih hi. Amen. Kilaizomte gal suak ta a. I lawm, football i kimawlpihte toh kigal ta. Amen. Meh i kikholhpihte toh kina gam a om. Tuni'n huai gam hi nawnlou ding hi. Toupa'n kisikte, Toupa ka gam uh hong en inla, hong damsak un, hong damsak in. Hong damsak in Toupa. Tuni'n a, hiai a gen ding hi. Amen, hallelujah. Sini a ut tengin a khut i lik dia. Ka chihnate. Aw, i sak uleh huai ban a ken ka gen khia kichian a, a dang a kikou khia a. Hiai lam Zogam a ding a, a gen ut i om leh kikou khia di hi. Aw, hileh i vek a kikou khawm lou di, khat in gen di, huai toh khat in gen zel di hi. Hiai Lamka Zogam kumpi dingin Jesu Khrist ahi chih ka puang uh ahi. Amen. Lucifer kumpi ahi kei. Jesu kumpi ahi. Amen. Setan, na na zai in. Amen. Tuni'n na thilhihte tengteng Nazareth Jesu Khrist minin kan kou uhi. Amen. Cross a vualzawlna tungtawn kan kou uhi. Amen. Pathian maitam ah na khut koih ken. Amen. Pathian thangpaihna khut na tungah tung hi. Amen. Tuni'n na phuisamna, na hamsiatna, Lamka siatna ding a na kithoihnate tengteng sang un, Jesu Khrist cross a kithoihna thupi penpen hi. Amen. Amen. A gen hun om lai ua, kikou khia ut, kikou khia ua. Thupha piak uleh pe ni gam. Kikou khia ni, kikou khia ni a dangte. Amen. Hon damsak in ka dam ding uh. Toupa. Thumkhawm ni, last year sa khawm in a. Hong honkhia in ka hing ding uh. Bang dang hi kei, a damna ding. Bang dang hi kei, a damna ding. Toupa aw, nang kia na hi zaw. Toupa aw, nang kia na hi zaw. Tou pen nunna kisia zou ta. Ka gam sung uh kisia zou ta. Ka gam sung uh kisia zou ta. Siatna tuilian bang in hon tul. Siatna tuilian Amen.